Misén. Misén. Sisia. Sarana aswa médha yadnya. Inggih. Nglantur makadi Déwi Kunti mabaos kapining putran-putran Idané cening. Pinaka sarana di sajeroning déwa lakar nangunang yadnya ané madan Aswamédha. Tuah jaran maulas putih. Aswamédha yadnyané to nyén rasa-rasayang ibu. Bina pesan nyén tekén yadnya ané tiosan. Duaning masarana antuk jaran sané mabulu. Kageseng maring paseban. Nah, piranti kuda putih ento, rikalané déwa lakar ngamargiang Aswamédha yadnyané, patut ia kageseng. Ditu di balé pasebané. Andusnya mangda karauh. Tetujoné sing ja lén nyén déwa rikalaning kuda putih ento suba kageseng, mangda prasida andus iané sida nyén ngliput déwa. Kakurang maring angga. Bilih-bilih lantas yéning sida disubané kageseng kudané wastu ngliput andus ipuné, sida kagurahan ring sajeroning angga sarirané. Mangda sami nyupat sarwa. Lara roga. tetujoné sing jadma lén apang prasida ngeseng, bilih-bilih sida nyuda mala nyupat. Sahananing mala sané ada di sajeroning angga sarira. Taler aswaméda yadnya. Nah, cening. Di sajeroning sing jadma lén tetujoné tuah ja pang prasida nyupat leteh ané ada di padéwékan. Ada buin pinaka tetujon yadnya aswamédané. Ngicalang latuh saurip. Ri satiosan ngicalang leteh ring angga sarira taler mangda prasida ngicalang leteh ring sahananing sané maurip ring jagaté. Déning cening parikosa. Sadaweg perang Baratayudané pasti kaduaning makejang dot mapikolih kéto masih déwa. Pasti ka Déwa Wirosa tur maning parikosa déwa ajak makejang. Madamangsang nabe guru. Nah, apa krana anaké buka iba maosang I Déwa parikosa dugas perang Baratayudané. Ri satiosané déwa mademang sahananing ané ada ditu di perang Baratayudané. Bilih-bilih lantas I Déwa purun nyedayang Ida Sang Kasinanggeh, guru nabén I Déwané cening. Semeton lan yogi suara. Tan ja keneng winilang yén rasa-rasa yang ané pademang I Déwa, semeton pademang I Déwa, bilih-bilih Ida Sang Maraga Guru nabén, taler Ida Hyang Maharesi Yogi pademang I Déwa. Mugi molih Diastu sangkaning I Déwa suba prasida nyenangunang yadnya aswamédané sida. Mapikolih sida sidaning don makasami tur maning leteh ané ada di ukudan déwané, kéto masih jagaté sida sirna nyén makejang. Sang Darma Wangsa. Inggih, Ida dané sané luihing pikayun. Ri sasampuné teges kadi asapunika daging pangandikan Ida Déwi Kunti. Né mangkin ngriinin kadi Ida Sang Yudistira sané matur. Singgih Ibu. Praméswari. Malarapan antuk nyakepang kara kalih raris matur Ida Sang Darma Wangsa. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Ibu Agung sané kasinanggeh wantah praméswari niriki ring Astinapura. Titiang nyukse mayang pisan. Makasami daging-daging wecanan Ibu majeng ring déwék titiang taler majeng ring Ida Sang Prabu Kisawa. Banget titiang matur parama suksma, Ibu Agung. Sadaging sang rin pitutur. Palungguh Ibu sané wantah ja patut kasinanggeh lelangit titiang lédang raris mapawarah-warah ring titiang. Pamekas ring sadaging-daging sastra ajiné, ring sadaging tutur ané mautama. Mugi sida labda karya. Sangkaning wara nugrahan Ibu taler sangkaning manah titiangé sané lascarya. Pacang ngamargiang titah Palungguh Ibu moga riwastu. Sida labda karya sané pacang margiang titiang. Yadnya suci tan katiben panca bayu. nyarengin semeton arin titiang makasami. Ritatkala pacang nangunang karya sané mawasta Aswamedha Yadnya, nénten ja wénten sané kapiameng, nénten wénten sané mialan. Nah.